Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Meih mingh haaix ndau leiz-baaix nyei hnoi, meih corc mingh zuonx baamh gen nyei jauv. Sienx Ziouv Yesu meih zeiz hnangv naaiv, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Ndorm zinh nziouv hmuangx oix zuqc daux gaux, zuqc doqc Ging-Sou dorh daaih corng zingh, cingx daaih maiv qaqv fu-sux Tin-Hungh, bun Ziouv kuh mengh haih duqv njang-laangc. Meih mingh haaix fai maiv daaih zoux leiz-baaix, mingh lorz Njoux Ziouv lingh wuonh duqv njoux. Mingh zuonx baamh gen lingh wuonh zuqc mienh, daaih caux jiu-baang maiv dungx mingh lengh. Lomh nzoih juangc jienv laanh ceix jiez laanh, dongh muangx Saadaan nduov meih dorngc jauv. Ninh oix nduov mbuo leiz gorx Tin-Hungh. Ninh oix nduov mbuo ndortv njiec deic nyuoqc, gorngv maaih goiv hnyouv lingh wuonh zuqc kouv. Baengh orn hnoi yie liuz zanc tov zoux yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic yiem naaiv orqc. Nor laengz zingh mienh muoz-doic meih mbuo lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv. Maiv gunv meih mbuo muangx gan wuov dienx taaih fai meih mbuo muangx gan wuov Facebook yaac zeiz orqc, se laengz zingh haic meih mbuo dongh wuov a'hneiv nyei jiu tong yiem naaiv. Muangx gengh nyei laengz zingh haic duqv haiz wuov jauv-zeiz mienh muoz-doic heuc daaih caux yie gorngv waac. Ih zanc naaiv orqc mbuo maiv nangc haiz yie gorngv nyei mborqv dienx nyei nzaangc aqv. Nor weic haaix diuc? Weic zuqc maaih deix naaic mienh muoz-doic heuc daaih yie mv yiem, weic mbuo nyei ziangh hoc maiv doix daaih. Mv baac orqc naaiv dauh gorx fai nauz naaiv orqc ninh heuc yie ziex nzunc yie mv haiz. Nor a'hmuangx nduoh norm lengh yie mbuo nyei lungh muonz zanc nor yie mv duqv hnamv taux gorngv maaih jauv-zeiz mienh muoz-doic heuc daaih. Weic zuqc nduoh norm lengh lungh muonz zanc yie mbuo nor benx meih mbuo naaic lungh ndorm zanc nziouv gau aqv, buo norm lengh hnangv gaengh taux biei norm lungh ndorm zanc. Orqc yie haiz nauz nyei qiex naaic yie haiz a'hneiv mv baac korv-lienh ninh nyei, ninh zuqc jiez sin nziouv nyei caux yie gorngv waac. Haaix zanc orqc yie duqv haiz wuov mienh muoz-doic nyei qiex gengh yaac a'hneiv haic. Naaiv orqc nauz ninh heuc daaih yie naaic gorngv maaih haaix nyungc, ninh gorngv, O, maaih haaix nyungc oc. Oix heuc daaih caux naaiv fin-saeng dorc gorngv waac jiu tong doic lorz muoz-doic hnangv. Naaiv ninh gorngv taux ninh benx la'zeux mienh, yie yaac benx la'zeux mienh nor. Nor gorngv taux domh la'zeux, la'zeux dorn, mv baac mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, maiv gunv mbuo la'dangc mienh, la'zeux mienh, la'yangh mienh, haaix nyungc mienh, haaix nyungc fingx orqc, benx mbuo Iu-Mienh, benx Caan-Zeiv, benx Janx-Bun Miuh, benx haaix nyungc fingx yaac zeiz, mbuo hiuv duqv Ziouv se mbuo se benx muoz-doic, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei Zaangc Diex. Baac jangx mbuo haiz naaiv diuh nzung naaiv, mbuo haiz daaih camv nzunc aqv. Orqc, naaiv aqv nor wuov, Meih mingh haaix naaiv orqc, benx waac Meiv-Guoqv mienh muoz-doic nyei hoc dauh nyei wuic naaic daaih nangv nyei, mv baac maaih a'leiz ndo nyei, a'leiz longx haic bun mbuo hnamv orqc gorngv ih zanc orqc mbuo mingh haaix. Naaiv jiex daaih daauh nzunc mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv taux Yonaa nyei jauv zeiz nyei orqc, mbuo jangx duqv nyei fai? Orqc, Yonaa biaux Ziouv Tin-Hungh nor. Liuz nor, mbuo nqa'haav mbuo haiz fin-saeng gorngv taux Apc^laa^ham nyei jauv. Apc^laa^ham ninh mv biaux Tin-Hungh, ninh benx yietc dauh gan Ziouv Tin-Hungh longx haic. Ziouv Tin-Hungh mbuox ninh zoux haaix nyungc ninh zoux. Ih hnoi ni, zeiz nyei orqc, ih hnoi nor mbuo aengx nzuonx daaih muangx naaiv Yonaa nyei jauv. Maiv gunv ninh biaux Ziouv Tin-Hungh orqc, ninh zoux dorngc, mv baac Ziouv Tin-Hungh bun qangx ninh nor orqc, maaih ziex nyungc njaaux mbuo nyei. Hnangv naaiv nor mbuo aengx nzuonx daaih muangx naaiv waac fin-saeng gorngv orqc. Nor mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh mbuo haih duqv muangx naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Orqc nor, ih hnoi nor, waac yaac fuqv fin-saeng oix gorngv borqv jienv wuov nzunc waac ninh gorngv taux nyei jauv mbuo mingh haaix nor hnangv naaiv orqc. Mbuo aengx muangx ninh gorngv borqv jienv wuov nzunc waac daaih oc. Meih mingh haaix fai maiv daaih zoux leiz-baaix, mingh lorz Njoux Ziouv lingh wuonh duqv njoux. Mingh zunc baamh gen lingh wuonh zuqc mienh, daaih caux jiu-baang maiv dungx mingh lengc. Lomh nzoih juangc jienv laanh ceix jiez laanh. Mbuo nyei jangx taux Bide. Bide gan jienv Ziouv Yesu mingh douc. Liuz maaih mienh camv nyei gan jienv Yesu mingh, yiem Yo^han 6 zaang. Liuz aeqv, mv deix mienh camv nyei gan jienv Yesu mingh naaiv, ziex cin mienh gan jienv Yesu mingh. Yesu mingh haaix houc gan jienv mingh. Zoux gau, nqa'haav Ziouv Yesu gorngv taux ninh oix zuqc siouc kouv. Ninh benx lingh wuonh nyei nyanc hopv. Haaix dauh oix duqv beuv yiem lingh wuonh oix zuqc nyanc ninh nyei orv, hopv ninh nyei nziaamv. Mv nzunc hnoi wuov deix mienh, dongh gan Yesu wuov jiez gorn haiz naaic, mv zeiz dongh wuov mueix, dongh wuov mbuo oix haiz wuov, mv zeiz dongh wuov mbuo oix buatc nyei jauv. Mbuo oix buatc nyei jauv se oix mangc gaax Ziouv Yesu dongh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ziouv Yesu dongh aengx oix zoux haaix nyungc mbuoqc horngh nyei jauv bun yie aengx duqv buatc, aengx bun nzunc mbiauz yie nyanc gauh kuv naaiv fai? Aengx oix zoux, oix heuc janx-daic nangh daaih aengx bun yie haih duqv mangc fai? Liuz setv mueiz Ziouv Yesu aengx haih dorh mbuo ndutv Lomaa deic-bung nyei lingc nyei hatc maaz dongh gunv mbuo wuov fai? Liuz mbuo Yiutai Mienh mv zuqc ndortv njiec Lomaa hungh jaa gunv mbuo, mv zuqc ninh mbuo siou nzou-zinh. Ndau wuov mbuo yietc zungv se naaic duqv bungx nqoi. Ninh mbuo mauv nyei jauv yietc zungv mauv benx baamh gen nyei njang-laangc, mauv taux naaiv baamh gen nyei duqv longx nyei jauv. Mv baac Ziouv Yesu gorngv taux ziangh maengc nyei jauv, gorngv taux longc jienv jiex taux mbuo nyei ziangh maengc. Haaix dauh oix maaih maengc ziangh za'gengh oix zuqc duqv Yesu, oix zuqc nyanc Yesu nyei orv, hopv Yesu nyei nziaamv. Eix leiz se zorqv Yesu nyei maengc daaih benx mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo maaih maengc, oix juangc maengc caux Ziouv Yesu, bun mbuo jangx taux gorngv yie nyei maengc ziangh duqv naaiv weic Yesu siev ninh nyei orv mun, zuqc mborqv zuqc mun. Yesu zuqc ziex norm naanx weic mv oix bun mbuo mingh zipv naanx nyei deic nyuoqc. Hnangv naaic mbuo haih maaih yietc liuz nyei maengc se gorngv mbuo maaih Yesu, zipv Ziouv Yesu dongh ninh laengz siev mun, diev mun diev kouv weic mbuo wuov. Aeqv, mbuo zieqv duqv Yesu nyei naanx yiem ninh buonv-sin wuov, ninh nyei orv zuqc huv zuqc mbaaix laaix mbuo nyei zuiz wuov. Se gorngv mbuo haih zieqv duqv naaic, liuz haih goiv hnyouv daaih, liuz haih zipv naaiv norm njoux en dongh Tin-Hungh longc diuc za'eix njoux mbuo naaic, bun ninh ganh nyei Dorn daaih daic weic mbuo naaic, mbuo haih maaih ziangh maengc. Liuz se gorngv mbuo zieqv duqv taux yie nyei nziaamv la'hlopv yietc zungv benx la'hlopv nyei buonv zaangc, mbuo yiem Aa^ndam daaih nyei nziaamv-saqv buonv zaangc la'hlopv haic. Mbuo oix duqv mbuo nyei maengc cing-nzengc daaih, haih bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo, haih bun Tin-Hungh horpc hnyouv mbuo, za'gengh oix zuqc maaih Yesu nyei nziaamv. Aeqv, mbuo gengh oix zuqc samx duqv cuotv taux Ziouv Yesu nyei nziaamv haih nzaaux yie, bun yie haih benx cing-nzengc nyei mienh, haih souv duqv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yie haaix nor haih yiem naaiv baaux nzung caux gorngv Tin-Hungh nyei mbuox, se gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei nziaamv, mv maaih Yesu nyei nziaamv nzaaux yie? Yiem sung nza'baengx haaix nor haih gorngv taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbuox, se gorngv mv maaih Yesu nyei nziaamv nzaaux yie nyei nza'baengx, nzaaux yie nyei hnyouv? Haih longc jienv jiex dongh Yesu oix mbuox gan ninh nyei mienh, se oix bun mbuo za'gengh duqv zieqv taux Tin-Hungh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc, zieqv taux Yesu nyei njoux en yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo zieqv duqv naaic daaih, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv yie nyei maengc za'gengh kaux Tin-Hungh cingx daaih haih duqv ziangh jienv hnangv. Yie nyei maengc horpc zuqc zengc njiec nyei maengc za'gengh oix zuqc gan Yesu nzengc, fungx nzengc bun ninh. Maiv daan jiex daaih nyei duqv Tin-Hungh njoux yie hnangv. Yangh naaiv jiex mingh yie zuqc qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en nzie yie hnoi jiex hnoi mingh taux yie muotv seix naaiv baamh gen liuz za'gengh haih duqv buangh Tin-Hungh. Hnangv yie jienv gorx baaux nzung nor, za'gengh hnangv naaic nor, gengh hnangv naaiv, gengh hnangv naaiv. Hnangv nor, mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei en za'gengh hnangv naaic. Mv baac korv-fiqv haic, mienh camv nyei haiz deix waac liuz jiez gorn biaux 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 jienv mingh. Cengx dauh baav sai-gorx hnangv gan jienv Yesu. Yesu cingx daaih huin nqaang daaih naaic gaax ninh mbuo, Mienh camv biaux yie nzengc. Meih mbuo ni? Meih mbuo biaux yie mingh haaix fai? Bide benx waac siepv wuov dauh, caangv gorngv ndaangc dau Yesu gorngv, Ziouv aac, cuotv liuz meih yie haih mingh haaix? Cuotv liuz meih yie haih mingh haaix? Meih maaih yietc liuz nyei maengc bun yie hnangv. Meih maaih ziangh maengc hnangv. Dongh meih ganh hnangv maaih ziangh maengc. Hnangv naaic mbuo se buatc taux gorngv, yiem Ziouv nyei singx dinc, muangx Ziouv nyei waac, mbuo yiem mv nyungc qangx naaiv za'gengh maaih Ziouv nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, maaih zingh ginx Tin-Hungh zoux gong yiem ganh dauh nyei maengc, zoux zorng-zengx bun yie gorngv Tin-Hungh ziangh jienv nyei yiem mbuo nyei mbu'ndongx qangx ih jaax hnoi. Liuz bun mbuo haih duqv wuonv hnyouv yiem Tin-Hungh, bun mbuo haih duqv maaih sienx fim jaav camv faaux. Hnangv naaic yietc zungv zingh ginx yietc tengx mbuo, yietc zungv nzung nyei jauv yaac tengx mbuo. Mbuo sienx kaux ninh, duqv ninh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo ceng ninh, mbuo ceng liuz ninh, ninh nyei qaqv, ninh nyei lingc, ninh nyei fuqv aengx njiec taux mbuo, orn hnyouv ganh dauh, juangc jienv saauv taux Tin-Hungh nyei njang-laangc naaiv za'gengh longx haic. Ging-Sou yaac mbuox mbuo, Singx Nzung Sou mbuox mbuo gorngv, heuc mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei hatc maaz, heuc mbuo zunh taux Ziouv Tin-Hungh zoux nyei gong, bun lungh ndiev mienh duqv hiuv, bun mbuo nyei juangc jiu-baang mienh duqv hiuv, bun mbuo nyei juangc nduov sienx fim nyei gorx-youz duqv ceix jiez. Liuz mbuo gengh haih duqv zipv Tin-Hungh nyei qaqv, haih tengx duqv mbuo laanh ceix laanh nyei sienx fim faaux, bun buatc taux Tin-Hungh hnangv, longc Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh yiem camv diuc jauv, haih duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh taux ganh norm dorngx, yiem ganh dauh ziex dauh nyei eix buangh jiex nyei jauv. Haaix ndorm mbuo duqv haiz WeChat, mbuo duqv haiz i hmuangv wuic, mbuo duqv haiz taux nduov wuov ziex dauh dongh wuov zoux zingh ginx gorngv taux mission nyei gong yiem Janx-Laauv deic-bung, yiem Việt Nam deic-bung. Mv deix yietc zungv naaiv benx orn-lorqc haic nyei qangx. Maaih haaix norm dorngx, ganh norm dorngx fai se gorngv mbuo mv daaih naaiv wuic, mbuo mingh liuz haih duqv mbuo nyei lingh wuonh henv faaux. Se gorngv maaih nor yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo mingh zuqc dongh wuov maiv zeiz mingh naaic, mv baac mingh ganh diuc zoux bun mbuo lingh wuonh gauh nqaai leih go Tin-Hungh, za'gengh haiz korv-fiqv haic. Tov orn hnyouv mbuo mienh muoz, mienh muoz doic, deix hnyangx jiex mingh ganh norm hnyangx, bun mbuo yietc zungv juangc jienv hnangv nor, juangc jienv daaih taux houc Tin-Hungh nyei mengh, Tin-Hungh nyei mbuox, saauv taux Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo mbu'ndongx qangx. Aengx juangc jienv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv nyungc yiem laamz naaiv aqv, dongh wuov za'gengh ceix duqv mbuo nyei maengc. Yie sienx gorngv ziex dauh zungv oix henv faaux gauh camv yietc wuonc yiem ninh nyei lingh wuonh, dongh daaih liuz naaiv gauh camv a'hnoi nyei hnoi dongh mv gaengh duqv daaih wuov. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz mbuo aengx duqv hoqc taux Yonaa nyei jauv borqv jienv mingh, weic tengx mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv zuiz-mienh, Tin-Hungh hnangv haaix nor buangh Yonaa zoux weic dorh Yonaa da'nqaang. Mbuo buatc taux Yiutai Mienh, ninh mbuo dingc yietc norm hnoi daaih, ninh mbuo heuc Yom Kippur nyei hnoi. Norm hnoi longc jienv haic bun ninh mbuo Yiutai Mienh. Hnyangx-hnyangx ninh mbuo dingc daaih se maiv fih hnangv, mv baac ninh mbuo zoux nyei jauv fih hnangv nyei. Yietc zungv Yiutai Mienh jangx taux Tin-Hungh nyei en zingh, liuz jangx taux mbuo Yiem seix zaangc mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, yiem mbuo ndorm muonz nyei maengc yietc hnyangx jiex daaih, mbuo maaih ziex nyungc ziex zuiz Tin-Hungh. Maaih deix mbuo baac baac, maaih deix mbuo bungx mbuo nyei lingh wuonh mau mingh la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh, bun apv eix dorh mbuo hnamv nyungc baav zoux nyungc baav ziex zuiz Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo zuqc dingc yietc hnyangx dingc norm hnoi daaih, zien i hnoi, weic zei maiv nyanc haaix nyungc, weic zei maiv nyanc haaix nyungc. Liuz aeqv, yietc zungv daaih juangc jienv doqc Ging-Sou, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, zaah mbuo ganh nyei hnyouv, mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc dorngc Tin-Hungh yiem naaiv Yom Kippur nyei hnoi. Yiem Yom Kippur nyei hnoi, gorx camv ninh mbuo doqc taux Nzamc Leiz-Latc Sou, weic zuqc Nzamc Leiz-Latc Sou bun cing taux Tin-Hungh hnamv haic ninh nyei baeqc fingx, oix bun ninh nyei baeqc fingx cing-nzengc, yiem horpc Tin-Hungh nyei leiz. Tin-Hungh cingx daaih bun 10 diuh lingc yiem jienv I^saa^laa^en Mienh wuov ndaangc maengx, weic bun ninh mbuo ei jienv zoux liuz duqv longx, weic bun ninh mbuo ei jienv zoux liuz duqv Tin-Hungh nyei fuqv, weic bun ninh mbuo ei jienv zoux liuz bun ninh mbuo nyei maengc maaih njang-laangc, cing-nzengc, zuangv Tin-Hungh. 10 diuh lingc bun daaih weic naaic, bun I^saa^laa^en Mienh maiv yangh dorngc jauv cingx zuiz Tin-Hungh. Liuz, yiem naaic aengx gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv, yiem meih mbuo wuov ndaangc maengx maaih i diuc jauv zuov jienv meih mbuo. Maaih diuc jauv ziangh maengc nyei jauv. Se gorngv meih mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, meih mbuo yangh jai Tin-Hungh, meih mbuo duqv ziangh maengc, meih mbuo nyei maengc oix hiaangx jienv faaux, mbuo nyei fingx oix hiaangx jienv faaux, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun meih mbuo. Mv baac Tin-Hungh yaac aengx orn ziangx daic nyei jauv yiem wuov ndaangc maengx caux jienv. Eix leiz se waaic nyei jauv yiem wuov ndaangc maengx caux jienv. Longx nyei jauv yiem wuov ndaangc maengx. Zuiz nyei jauv yiem wuov ndaangc maengx. Mangc gaax meih mbuo ginv yangh haaix bung. I^saa^laa^en Mienh jangx taux Tin-Hungh ndongc naaic hnamv ninh mbuo, donv ninh mbuo maaih 10 diuh lingc benx cing-nzengc nyei lingc yiem wuov ndaangc maengx, bun ninh mbuo yangh liuz duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Aengx maaih baamh gen nyei zuiz yiem wuov ndaangc maengx. Saadaan liepc daaih weic bun ninh mbuo yangh liuz ndortv daaih nyuoqc. Aeqv, ninh mbuo maaih jauv ginv nyei. Maiv hnangv wuov zanc maiv maaih jauv ginv. Aeqv, nduqc hnoi mbuo duqv longx fai mv duqv longx yiem mbuo ganh. Se gorngv yie ginv longx wuov bung jauv yie duqv longx, mv baac Tin-Hungh mbenc ziangx longx wuov bung jauv bun yie mi'aqv. Waaic bung jauv maaih nyei, mv baac yie mv zeiz gorngv yie mv maaih longx wuov bung jauv, yie yangh waaic bung jauv hnangv. Tin-Hungh mbenc ziangx longx jauv bun yie mi'aqv. Mienh muoz-doic, I^saa^laa^en Mienh duqv jangx taux naaic, hiuv duqv gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv norm hnoi Tin-Hungh bun yie njoux yie nyei maengc. Ninh mbuo doqc Nzamc Leiz-Latc Sou. Cuotv liuz doqc Nzamc Leiz-Latc Sou liuz, ninh mbuo doqc haaix nyungc sou? Ninh mbuo doqc I^saa^yaa Sou. I^saa^yaa se benx douc waac mienh. Yietc dauh douc waac mienh dongh douc Tin-Hungh nyei waac yiem heiv haic nyei qangx bun taux I^saa^laa^en Mienh, dongh I^saa^laa^en Mienh la'kuqv Tin-Hungh. Ziex dauh hungh faaux daaih dorh ninh mbuo zoux waaic sic. Ninh mbuo jiez gorn nquin naaiv baamh gen mingh jiez gorn zoux waaic sic. Baeqc fingx haaix maiv doqc Ging-Sou, buo biei doic jiex mingh jiez gorn leih go Tin-Hungh. Dongh Mose wuov doic, Nzamc Leiz-Latc Sou, njaaux fu'jueiv hiuv taux Ging-Sou nyei waac, fiev leiz-latc yiem jienv mbuo nyei biorngh, yiem jienv gaengh zoux, ei jienv Mose mbuox. Ninh mbuo gengh hnangv naaic zoux. Mv baac taux Mose wuov doic jiex mingh, ninh nyei dorn wuov doic bungx ndortv deix, m'deix jauv, bungx lorz maiv dorh fu'jueiv hiuv Tin-Hungh. Liuz nzunc hnoi, dorn wuov doic bungx lorz deix, taux fun wuov doic gauh yietc bei yietc zei leih go Tin-Hungh. Liuz aeqv, baeqc fingx jiez gorn leih jienv Tin-Hungh go. Dongh Tin-Hungh paaiv yiem Mose mbuox ninh mbuo gorngv, wuov ndaangc maengx meih mbuo maaih ziangh maengc oc, yie maaih daic maengc oc. Ninh mbuo jiez gorn maiv zieqv. Taux I^saa^yaa nyei ziangh hoc, I^saa^yaa duqv douc mbuox ninh mbuo gorngv, meih mbuo gengh leih go Tin-Hungh haic aqv. Weic meih mbuo leih go Tin-Hungh, Aa^si^lie Hungh oix daaih mborqv meih mbuo, oix daaih zorqv meih mbuo mingh, liuz oix daaih bun meih mbuo nyei zingh singx dinc ndongc haaix nzueic naaic oix mbaang njiec, weic zuqc mbuo mv muangx waac. I^saa^yaa zunh doz ninh mbuo maiv goiv hnyouv. Taux setv mueiz ninh mbuo zuqc dingc zuiz, za'gengh ndortv ninh mbuo deic-bung, za'gengh zuqc caangv mingh yiem Aa^si^lie Deic-Bung zoux nouh. Ninh mbuo yiem zoux nouh nyei qangx ninh mbuo duqv tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh duqv dorh ninh mbuo nzuonx yietc jangv hnangv I^saa^yaa douc nyei waac yietc zungv. Hnangv naaic, hnyangx-hnyangx taux yom kippur nyei hnoi, ninh mbuo gapv zuiv yiem wuic dorngh, yiem wuov mbuoqc zaangc nyei dorngx, doqc 10 diuh lingc, doqc Nzamc Leiz-Latc Sou. Ninh mbuo yaac doqc ndo wuov I^saa^yaa Sou, weic jangx taux gorngv mbuo gengh mv muangx Tin-Hungh nyei douc waac mienh, setv mueiz mbuo gengh zuqc kouv, weic mbuo nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo cingx daaih aengx duqv da'nqaang nzuonx daaih maaih mbuo ganh nyei deic-bung. Liuz I^saa^laa^en Mienh nyei douh zong daaih hnangv nor, da'faanh muangx waac, Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo, mv muangx waac, ganh norm deic-bung zorqv ninh mbuo mingh. Ninh mbuo kuv jangx duqv ninh mbuo deic-bung nzuonx. Yiem wuov Mose Ndaa^yaan 1948 wuov hnyangx, ninh mbuo cingx daaih caangv duqv ninh mbuo deic-bung nzuonx daaih. Ih zanc, dongh ninh ih zanc yiem duqv naaiv. Mv zeiz nor, Hitler zungv dorh ninh mbuo mingh mietc nzengc aqv. Ninh mbuo duqv deic-bung nzuonx se weic zuqc ninh mbuo aengx goiv hnyouv nyiemc zuiz, se duqv Tin-Hungh guangc zuiz bun ninh mbuo. Hnangv naaic ninh mbuo doqc mv buonv sou, I^saa^yaa Sou, weic bun ninh mbuo jangx taux gorngv haaix zanc mbuo dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo. Haaix zanc mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en aengx da'nqaang nzuonx daaih, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo dauh dauh horpc zuqc jangx taux mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor ziex nzunc. Mbuo mv muangx waac ziangh hoc, mbuo buangh kouv ziex nyungc aqc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Taux mbuo zieqv duqv gorngv, ov, naaiv yie leih go Tin-Hungh aqv, yie da'nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo aengx duqv da'nqaang daaih caux Tin-Hungh aengx maaih jiu tong gauh longx, laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac hitv dangh mbuo aengx weic baamh gen nyei jauv, tuix bouc nyei jauv, mbuo aengx jiez gorn mv muangx waac, mbuo aengx buangh kouv. Mv baac mbuo dorh siec Tin-Hungh, Tin-Hungh oix bun qangx mbuo aengx duqv nzuonx nyei. Mv baac aengx maaih buonv sou dongh wuov ninh mbuo doqc. Ninh mbuo aengx doqc Yonaa nyei sou. Ninh mbuo doqc Yonaa nyei sou yiem Yom Kippur nyei hnoi caux jienv. Naaic gaax doqc buonv sou weic haaix diuc? Cingx daaih zuqc doqc Yonaa nyei sou. Loz-ngaengc buov maaih camv buonv nyei, ginv doqc Nzamc Leiz-Latc, ginv doqc I^saa^yaa, ginv doqc Yonaa. Ninh mbuo nyei fin-saeng hnangv nor dau. Ninh mbuo gorngv weic Yonaa benx goiv hnyouv nyei jauv, maiv zeiz domh mbiauz nyei gouv. Dongh muangx Saadaan nduov meih dorngc jauv, ninh oix nduov mbuo leih go Tin-Hungh. Ninh oix nduov mbuo ndortv njiec deic nyuoqc, gorngv maaih goiv hnyouv lingh wuonh zuqc kouv. Mienh muoz-doic, fin-saeng naaic gaax, Meiv Guoqv mienh muoz-doic, meih mbuo mingh haaix maiv daaih bieqc wuic nor orqc? Nor zien-zien nor ih hnyangx naaiv yie yaac mbenc jienv oix mingh bieqc wuic caux Meiv Guoqv mienh muoz-doic. Nor yie zuov gorx-sou, sou mv gaengh taux liuz, yie ziouc mbuox wuov Meiv Guoqv jiu-baang gorngv yie mv duqv daaih aqv loh nor orqc. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, haiz Ziouv Tin-Hungh hiuv nyei, weic haaix diuc yie mv duqv sou, yie zuov sou nyei sou mv gaengh daaih taux. Nor yiem wuov cietv hlaax nyei maa butv baengc hniev nyei, liuz nyei dorc mbuox yie gorngv zuqc nzuonx naaic maa butv baengc kouv. Yie daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh, yie cuotv guoqv mv duqv, weic zuqc nyei cuotv guoqv nyei sou wuov ninh nzengc ziangh hoc 10 hnyangx nor mbuo zuqc zoux. Ninh mbuo gorngv maaih buo biei norm leiz-baaix. Nor yie daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh, yie zuqc duqv naaiv sou siepv-siepv maah, yie zuqc nzuonx Taiv deic. Nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haiz heuc mingh wuov mbuox Janx gorngv yie oix zuqc duqv sou, yie nyei maa butv baengc kouv haic, yie zuqc nzuonx aqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, yie taux wuov Taiv deic ndaamv muonc jiex nor, nyei fun daaih zipv yie gaanv jienv mingh wuov, wuov ndie-sai nyei biauv wuov. Mingh taux maa yaac mv hiuv sin aqv, mv hiuv mienh aqv, tauv jiex nyei. Nor orqc, yie duqv buang caux maa 30 buonc liuz maa nzuonx seix yietc norm ziangh hoc nziouv nyei lungh ndorm zanc wuov. Naaiv orqc, mangc naaic gaax mingh haaix nor, yie se orqc nzuonx mingh lorz maa, mangc maa nyei maa nzuonx mingh caux Ziouv yiem mi'aqv. Gengh nyei laengz zingh Ziouv dongh bun yie duqv buang maa 30 buonc ndaangc Ziouv Tin-Hungh heuc ninh nzuonx biauv. Orqc, yie maiv lamh hnamv maaih norm hnoi yie aengx oix duqv buang maa. Nor orqc, mienh muoz-doic, yie yaac hnamv jienv da'nyeic hnyangx gorngv benx Ziouv Tin-Hungh za'eix yie oix mingh caux jienv wuov mienh muoz-doic bieqc wuic. Orqc, tov orn mbuo nyei hnyouv, hienx hnyangx maaih nzunc bun mbuo mingh wuov bieqc wuic. Mbuo mingh muangx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, mbuo yaac duqv buangh ziex dauh mienh muoz-doic. Maiv gunv Taiv deic yaac maaih wuic nyei jauv orqc, Jaav-Zeih Guoqv mienh muoz-doic yaac maaih wuic, ziex norm wuic nyei. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo piatv mbuo maiv duqv mingh wuic, se mbuo mv haih aengx mingh ih hnyangx nyei, weic zuqc jiex daaih daaih. Mv baac mbuo laengz zingh Ziouv dongh wuov mbuo duqv muangx wuov Ziouv Tin-Hungh nyei waac ga'naaiv. Orqc, jang fin-saeng gorngv taux wuov yiem naaiv Yiutai Mienh nyei hnyangx ninh mbuo doqc buo buonv Ging-Sou lomh nzoih nyei daaih orqc, zei ih hnoi daaih muangx Ziouv nyei waac. Yie hnamv daaih naaiv gengh nyei longx haic, mbuo horpc zuqc yietc hnyangx maaih norm wuic dongh wuov kungx daaih doqc Ging-Sou hnangv. Naaiv yie hnamv jienv oix gorngv benx Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix yie haiz oix gapv zunv caux mienh muoz-doic doqc Ging-Sou, baaux nzung ceng Ziouv, daux gaux, benx Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix mbuo haih lomh nzoih zoux orqc. Dinh hnyangx mienh muoz-doic mbuo mv dungx la'kuqv mingh wuic oc. Nor fin-saeng gorngv taux Yiutai Mienh wuov gapv zunv doqc Ging-Sou, doqc wuov Nzamc Leiz-Latc Sou orqc, buatc Ziouv Tin-Hungh mbuox gorngv ziangx i nyungc jauv, muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac meih mbuo duqv fuqv, mv muangx meih mbuo oix zuqc kauv. Maaih I^saa^yaa Sou wuov nor, weic zuqc wuov ninh mbuo ginv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, Ziouv Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ih zanc yie doqc wuov E^se^kietv Sou. E^se^kietv Sou, Ziouv dingc ninh mbuo nyei zuiz aqv. Zaih maanz aqv, ninh mbuo mv goiv hnyouv aqv, Ziouv za'gengh zaux aqv. Doqc naaiv E^se^kietv naaiv gengh nyei gamh nziex orqc, buatc Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei dingc ninh mbuo nyei zuiz weic zuqc Ziouv Tin-Hungh mienh maiv muangx waac. Ziouv Tin-Hungh jiez gorn oix dingc zuiz yiem wuov leiz-baaix dorngh, yiem wuov dorh jiu-baang nyei mienh ndaangc jiez gorn yiem naaic. Liuz yietc norm Ye^lu^saa^lem Zingh Ziouv bun mietc nzengc. Ih ndorm yie doqc oix yiem wuov E^se^kie^en 12 zaang, Ziouv Tin-Hungh liouh deix baav dauh Ziouv bun ninh mbuo biaux cuotv wuov ninh mbuo deic-bung mingh, mingh yiem Janx nyei dorngx. Orqc, yaac buatc taux gorngv ninh mbuo mingh yiem ganh norm guoqv. Orqc, Ziouv Tin-Hungh bun qangx ninh mbuo duqv buatc Ziouv Tin-Hungh liouh jienv ninh mbuo nyei maengc, yaac Ziouv Tin-Hungh yaac bun qangx bun ninh mbuo duqv zunh kuv fienx mingh taux Janx. Naaiv aqv, nor aengx maaih buonv wuov fin-saeng gorngv deix ninh mbuo Yiutai Mienh yaac doqc wuov Yonaa Sou. Nor fin-saeng gorngv ninh mbuo weic haaix diuc doqc Yonaa Sou. Yonaa Sou se benx goiv hnyouv nyei jauv nor. Orqc, ih hnoi mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv Ziouv Tin-Hungh aengx bun qangx Yonaa nyei fih hnangv Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo. Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh mbuo nzuonx daaih. Nor jangx fin-saeng gorngv Ziouv Tin-Hungh longc domh nzauh jieqv daaih dorh wuov Yonaa nzuonx nor orqc. Nor da'nyeic nzunc Ziouv Tin-Hungh aengx longc haaix nyungc heuc Yonaa nzuonx nor mbuo aengx muangx baac jienv naaiv orqc. Se mienh muoz-doic, laengz zingh meih mbuo camv haic nyei, lomh nzoih nyei jiu tong muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh waac buangv nzengc yiem mbuo nyei maengc orqc. Se mbuo aengx buangh jiex oc. Weic naaiv meih cingx horpc zorc Ziouv longc meih fu-sux. Naaiv se maaih maengc nangh nyei ziex bun Ziouv. Yiem naaiv mingh yie yietc seix laengz fu-sux meih Ziouv. Meih yiem haaix, Yesu daaih gong bun meih. Meih yiem baamh gen la'kuqv Ziouv nyei en fai? Meih hiuv nyei fai?